valitsus kiitis heaks eelnõu, mis aitab Eestis üle võtta patsientide piiriülese liikumise või patsiendi õiguste direktiivi. Ja see on oluline Eesti inimestele vähemalt kahel põhjusel. Esiteks tekib meil kõigil patsientina märksa suurem valikuvabadust liikuda ravile, plaanilisele ravile ka üle piiri teistesse Euroopa Liidu riikidesse. Samuti me loome võimaluse patsientide vaba liikumist suurendada ka Eesti riigi siseselt. See võiks omada väga tuntavat positiivset mõju ka ravijärjekordadele. Ja teine aspekt, mis on minu hinnangul vähemalt sama oluline, on see, et Eesti tervishoiu teenuse osutajatel, haiglatel, kliinikutel tekib võimalus osutada teenuseid üle piiri, näiteks Soome või Läti patsientidele, aga miks mitte ka kaugemale, selliselt, et nende riikide kindlustusfondid, haigekassa analoogid selle ravi kinni maksaksid. Miks on oluline? Iga raha, mis tuleb Eesti tervishoidu lisaks, aitab tegelikult vähemasti kapitalikulusid kanda, aga loomulikult ka arstidele tööd anda. Ja mulle väga meeldiks, kui me suudaksime tervishoidutöötajate väljavoolu asemel tulevikus rääkida peamiselt patsientide sissevoolust. Minu hinnangul on Eesti tervishoid nii hinna kui kvaliteedi mõttes konkurentsivõimeline nii põhja kui lõuna suunas. Ja see on väga märgilise tähendusega direktiivi ülevõtmine.